ndabaramukije uri Madame Joa Imira Media, ndabaramukije mwebwe abarundi mwese muri mu mpera zine z'isi, ndaramukije kandi n'abantu bose bumva ururimi rw'ikirundi. Nuko rero mwabonye ko ugiye gusanga Madame Godebete muri restaurant ego kugira ndamuganirize ibintu bimwe bijanye n'ijambo ry'Imana aheruka kunyigisha, ariyo ryatumye ribenspira, niryo ryabenspiye kugira NCDP Express ivuke, aho batahuye neza yuko Imana yabahaye responsabilité yo kuzigama itongo rya Edeni. Uno musi tusubiye guhura n'uwubahwa umupfasoni ariwe Madame Godeberte. Ndakuramukije Madame Godeberte. Ndakuramukije cyane Madame Joa. Urakoze cyane gose. Nuko Madame Godeberte uno musi rero maze iminsi mbona uriko urakora ibikorwa bidasanzwe mu Burundi vyerekeye uburimyi n'ubworozi. Birya bikorwa mwotubwira ivyo ari vyo? Urakoze cyane Madame Joa. Birya bikorwa bikorera mu gihugu cyacu cyiza cy'Uburundi aricyo twita Edeni, ni ibikorwa bigamije guteza imbere abanyagihugu mu burimyi n'ubworozi no mu bindi byinshi bitandukanye. Igihugu cyacu cyitwa Edeni, kubera ko cyitwa Edeni ni ukuvuga igihugu Imana yaduteretsemo, igihe yaremye umuntu yavuze ati yaremye umuntu imushyira mu gihugu, icyo gihugu cyita Edeni, igihugu cy'amata n'ubuki, igihugu cyari gifise ibintu byose byiza cyane Imana yateretsemo umuntu. Rero igihugu cyacu ni Edeni, ni Edeni kandi kiracari organique Godeberte cyane rwose. Abarundi baratahura yuko turi mu gihugu kiri organique, dukwiye kubungabunga kajya kantu ka organique cyane rwose. Abarundi bakwiye kubitahura kuko si ibihugu byose bikiri organique, ariko igihugu cyacu kiracari organique. Kandi bariko bazana ibintu vy'ama-OGM, ibintu isi yose iriko irakoma induru, mugabo natwe turabona ngo biriko biraza mu Burundi. Twebwe mu gihugu cyacu c'Uburundi nicyo gituma tuvuye hasi nk'abadiaspora kugira ngo tugize ibintu vy'ama-OGM, tugumize igihugu cyacu organique, tugumize bya bindi byacu vya kera bifise akanovera bigatuma abantu bagwana. Nico gituma tukita Edeni, igihugu kitarahumana kandi hajya nyene igihugu kitarahumana niho hari business cyane rwose, niho abantu bataratahura kuko isi yose uramaze kubona niyo ugiye mu masitore usanga imfungwa organique zizimvye cyane gusumba indyo ziri normal. None nta kuntu Burundi bwogumana kajya ka organique, eske birashoboka ko twoguma tunuze igihugu cyacu kiri organique, turya ivyo kurya biri organique? birashoboka igihe abantu bavuga yuko isi yatitutse, benshi bavuga ngo isi yatitutse nta les éléments nutritifs zikirimo, mugabo hariyo abahinga b'abadiaspora benshi bavuga ati no, birashoboka yuko dushobora kugusubizamo ibyangombwa cyane rwose. Igihugu cyacu kiracari organique kandi abantu twitavye akatamu k'abadiaspora nkaba twebwe tugenda tubigisha ko bogarukana bya biterwa bya kera bagakoresha amase yabo bironyeye, amase bize kwikorera bo nyene, igihugu cyacu kizoguma kiri organique. Mugabo bakabandanya bakoresha amase avuye ahandi hanze, ibintu biza konona isi, ibyo ni bibi cyane. Sinzi umuntu umwe uno musi twamye turaganira mu gatondo aratubwira ibintu Imana yaremye dutegerezwa kubungabunga. Hariyo ukuntu kera sinzi ko ari bwabone ibisaka kera ntibabiturira kandi ntibabitema, wari bwabone ngo uno musi ugiye ahantu hose usanga atari isaka rikiraho. Hariho uwo muntu yaciye bisigura avuga ngo ibisaka byo muri farumasi Imana yatwihereye. Mu bisaka niho wakura ihwa ryo kwikura ivunja, niho wakura imitobotobo ivura amagripe, ngo niho wakura n'indi miti myinshi itandukanye wasanga abakera bayikura imiti naturelle, imiti kama. Nivyo cyane tuvuze nivyo kuva kera na rimwe twebwe twakuriye rukuru iwacu, warakomereka
ukabona umubyeyi wawe agiye mu gisaka yaje utwatsi aratuvuguse arazanye gushira ku ruguma mugo ruguma mu minota ingahe rw'abakoroni cyane naho hajya uri kuratembagara wagwaye n'inzoka ukazora kuvugutuye umubiririzi yego ati ko tomera kandi uri kuraho nyine impande muri ico gihe ku gashamba agacaguka zibona inzoka zose ziriko ziravaho zikuvamo kandi ziriko zirasambagurika zigomba gupfa ni ukuvuga yuko amashamba ya kera batarayaturira yari nka farumasi nubwo wabivuze yari nka farumasi kuko ico wifuza cose wagisangayo yego yari farumasi warashaka kubisangaho none birashoboka ahanini usanga byose byarazimanganye abantu baronona cane imyanda bayitaho babonye hariyo rero none wewe biracashoboka yuko ca gihugu cacu tosiba tukakigira organique na bya ibiterwa bidufitiye akamaro neza cyane vyogaruka neza cyane kuko cyacu cyashobora kuba kiri organique kubera ko henshi mu by'amashamba barayaturiye amashamba menshi yaraheze ariko bobungabunga bagasubira bagatera ibiti bya kera bagasubira bakubahiriza ibidukikije ni ukuri ibintu byacu byogaruka biva ku kuntu sinzi mu gifaransa bakabukoresha bita kubaha amashamba n'ibidukikije umaze kubyubaha rero ugakurikiza ibi by'imitegerere y'abadiyasipora baza kubabwira ati nyabuna ni murondera ibintu bya kera byazimiye iyo ngabire yanyu mwari mufise kera nimuyigumye nimuyirondere kuko ni byiza ko bavuga bati gumana ingabire warose ntuyite uko igihugu kigenda kirata ibintu byabyo ibintu biyigize niko n'ibiterwa n'abantu n'ibikoko bigenda birafungura n'imfungurwa zitari nziza ugasanga abantu bari kuramba ntibarambye ugasanga ibikoko byari kumera neza bimeze neza kubera iki hari amayerema uvuga ibintu byari bigize ibyo byafungura bitakiriho ibyari bigize isi byaramaze gusambuka kandi bisamburwa n'abantu narigeze kumva wowe umenga wari wigeze kunyerekera version biblique yo mu Itangiriro nomero 15 ndavyibuka abona kubaza ngo ushingire intahe ukuntu watanguye uburimyi n'ubworozi ucunyereka la responsabilité hadusomeraga la responsabilité Imana yaduhaye kugira dushobore kubungabunga intumbenya mu Rwanda hadusomera ni mu Itangiriro igice cya kabiri verse ya 15 niwe wahanyeretse ni ukuvuga yuko Imana yararemye umuntu iramufata imujyana mu itongo kandi iryo tongo yabanze kuyitegura kuko ntibikumenga hari ibiziba ukuvuga hari ikidengeri cy'amazi nta kintu kiba cyakwihangira neza cyane ikibanza kurema isi Imana yararemye isi bitwenda kudondagura ukuntu yaremye isi ikarema ibiterwa ikarema ibyaro ikarema mbese isi imeze neza ifise ibintu umuntu ashobora gufungura kandi ikakirema n'imbuto kuvuga ubuzima bw'igiterwa buheze hari imbuto zosigara kugira dusubire gutera cyane rwose kuvuga yuko yararemye izo mbuto irarema n'ibikoko irarema ibintu byinshi niko kurema n'umuntu bicira hate umunsi wa nyuma kandi umuntu ngo bamuremye umunsi wa nyuma cyane rwose Imana yadushyize muri Edeni niho kujya ko umubyeyi abanza kwitegurira umwana agira mubyare akagira berso matera ibyo azokwambara ibyo mususurutsa utuntu twose agategura mu nyuma ego nuko Imana ari umubyeyi yahitana uwo muntu rero yaremye imujyana muri icyo gihugu cya Edeni imuha icyo gihugu kimubwira ati iki gihugu ni icyawe ukigire ufungure ibiri muri byo ukigabe ukiganze wongere ukizigame wongere ukizigame uri kuvuga yuko usabye gusomera ya verse yawe yirawe muri bibiri w'isoma urakoze kumbwira ko gusomera verse
urakoze cyane bose uwo wayiyeretse ego ni mu itanguriro igice cya kabiri verse ya 15 ivuga iti uhoraho imana ajyana wa muntu amushyira muri iryo tongo amushyira muri iryo tongo ryo muri edeni ngo aririme ariganze nicyo cyonyine mu dusigaranye edeni kubera uburundi burya ntiburononekara cyane amujyana muri iryo tongo bita edeni aririme yongere arizigame urarizigama si ukurima gusa urarikongera ukarizigama ibiri byose cyane rwose mbega none ko imana yaduhaye itegeko yuko turirima tukazigama iryo tongo kuko muri iryo tongo yaratweretse ko yamaze kurema ibyatsi ibiti ibikoko biri aho kugira bizogume bigira birondoka ari ibintu byose mbega uno munsi abarundi bariko barakurikiza ibibwirizwa by'imana madamu jo ibi bintu twokumva turabivuga cyane abarundi bamwe ntibakurikije ibibwirizwa by'imana kuko bijyanye igihugu cyacu ni edeni ariko hariho abantu bagiye baragisambura donko barakisambuye hari ibintu byononekaye y'amashamba yarahiye bya bikoko twari dufise mu Burundi nabyo tugifise byinshi n'ukuri bya byasi twahora twivuza twakomeretse ibintu byinshi twahora dukoresha nabyo tugifise byinshi ibihugu isi yarakikutse kubera abantu bari kuba bahahamukira reka byarigiye ndakunda gusoma bibiliya kuko urabona ko na satani ikintu cya mbere yakoze yakuye ba bantu mu itongo ikoresheje uruyeri buri kwirabereka kuva imana yari yatubujije kurya icanga kitwereka icyiza n'ikibi urumva natwe tujya turengana tujya kurya ni ibituko turajya muri iyi myaka urumva ni ukuvuga ko satani dukura mu itongo igaca itujyana kudusamariza kutwiza n'ibibi twumvaze n'abari byiza n'ikibi ari ibi bintu by'amaburingi tukibagira kuzigama rya tongo ukiruka mu maburingi agize isi mugabo ukibagira la responsabilité cyo kuba isi irahora isi irakishuka abantu batakironka ibyo barya batakironka ibyo bambara batakironka ibyo bifuza kuko itongo riko ryononwa n'umwana w'umuntu urabona yuko imana yamaze kuguha ati aho ndahaguhaye uhakorere wongere ukazigama hama satani akaza akagucamo ugasanga wononye wononye ingabire warose ivyo ni bibi cane umaze konona wononye kugira ngo bizosubire kugaruka n'ubundi buhinga wokoresha umugabo udakoresheje rimwe biza konona umubiri cyangwa kononeza ati hariho umuntu yambwiye yuko muri NCDP Express niko hishurirwa mwarose byo kugira musubire kwibutsa abantu ati ivyo bintu ayo makuru niyo NCDP dutegerezwa kumva natwe turumva turazi iby'Imana yanditse ni ukuvuga yuko dutegereza kugenda mu mwuga w'abatayunze aha ni nyine muri edeni kugira ngo twigishe abantu bacu yuko bategereza gutura ingabire Imana yari yarabahaye kugira ngo babungabunge nyazi yabo ni ukuvuga yuko twebwe turakoresha umwavu w'ikirundi mwikoreye byo na za mbuto zo nitwiga turavuga kandi ngo n'ibigori ngo mwizaniye bya bigori byabanyeho ku ruguru ibyo muri ko muraguriza imbuto zayo turondera imbuto nukuru aho batarashikirwa no guhindura imbuto bazibafasha kuzizigama kuzibungabunga
bazizigame ukuvuga ko ariko tugiye kuzana dukoresheje amase yacu twigisha abantu bacu gukora basubire bazihabuze tuzigwize. Amen, amen. Mubise ko ari umukozi w'Imana. Ego abakozi b'Imana murazi ko igihe cy'iherezo hazoza bigira bavugishwa n'Imana bigisha ibinyoma abantu bakabigisha yuko ibintu byose Imana izo bituzanira gratuitement ngo twizere ngo byose ngo bidusanga mu gitanda, ibiharage bizo dusanga mu gitanda twiryamye twisinziriye. Abo n'abavugishwa b'ibinyoma. Bumvise Imana burya development yose ugiye kuraba muri Bible niko ihera. Muri Bible bamaze kukubwira ati bungabunga icyo kintu ukizigame, iyo si genda guhaye uyizigame ukorera ingana izigame hama ugacuca hirya yayo nous avons la responsabilité y'isi yaduhaye kandi hariyo babavugishwa b'ibinyoma batubwira ngo twizere dusenge kuvana mu gatondo gushaka umwanya ko turasenga tuca dusanga ubugari ku isahani ku meza ntituzi ko buza farmaji ntituzi ko buza kugenda oya ukora usenga ahubwo turazigama kandi rutenge imashini n'isuku cyane kuko yajya muri Bibiliya ngo wanyereka cyangwa bari kuranyigisha nicyo gituma nakurondeye ibijya njya mbanyigije byarankoze ku mutima waranyeretse ahantu Imana yavuze ati umunsi w'indwi warahuruhutse ni ukuvuga ku wa mbere dutegereza kubirakuya ku wa kabiri tukabirakuya ku wa gatatu tukabirakuya kuko tuzigama rya tongo rya Edeni kuko Imana yararemye n'imbuto irema n'ibikoko en couple kugira habe muzeye ko production bagwire. Urumva rero dimanche je nibaza ko atari umunsi ugushima igihe tuba twakoze rero cyane rwose umunsi w'Imana n'umunsi wo gushima umunsi wo gukorana mukaja hamwe mukibutsanya ibyo muramaye mumaze iminsi mukibutsanya amaresponsabilite mutegereza gukora mbese hajya ku munsi w'Imana benshi mwejeje gukorana amashuri akavugana ibikorwa by'iterambere umuntu akavuga icyo arusha uwundi ati jewe nakoze iki nanjye nakoze iki kandi muri ibyo byo kuvugana ibyo bagize ni ukwigishanya ukumva aho wataye yangabira uti erega nanjye nategereza gukora ati mu ma responsabilité Imana mu ma responsabilité Imana yaduhaye dimanche niho twaba dukwiye gushinga intahe ati je namba ndiko ndarima ndiko ndagwiza imbuto ubu rero za mbuto zaragwiriye niko bigenda neza. Ego kandi hajya nyene muri bijya wagwije ukarora Imana iradusaba gufasha n'abandi gutanga n'icicumi muri za mbuto urafasha uwo muntu wawe nawe yarazikeneye ugatanga n'icicumi muri za mbuto Imana. Ego kandi na vya bikoko aborozi bagatanga konterangi kuko hariyo abagide baba mu mashamba bakuba babyurana ibihugu biteye imbere bo barabikora muri Afurika rero nibo baje kutwonora abantu bava i Buraya namba bava muri Canada namba bava mu isi yose muri Amerika baje konona Afurika ariko ngaha mwirwa murazigama ibikoko byanyu mwirwa mu mashamba mwirwa kubiraba ko bimerewe neza mwirwa murazigama amashamba yanyu ariko Afurika mukatamuza kuyorora. Responsable vous avez votre responsabilité gucungera l'Afrique responsabilité Imana iyi ngo mwaba diaspora ariko mukoma induru hari ikintu ndabatera blague ariko diaspora mwe twaganiriye bakamwe ikiganiro okay